Pini Facebook live itu tu mana pan? Ini pini live apa? Nangko thela pohilo. Ini tu KPLT ceasefire song pen. Jadi Karbi akai pan kelang remason si mande da join si itu nili pini Facebook live mana kau lo? Gimana kau othai bang lah hello? Ini tu pan Sorkar pen hele kaman cipinon pulo ini tu cipi lo. Cipi derang bong pen stame ini tu pan lamdon ka tok allo along kimesana lama bedet pen artikel lama beda join si ini tu Gimana kau othai bang lah lo? Mane artikel 244 ये alam kami join scene itu mana kau lo lagi dalam pulau te artikel alam membangke abeda si ini kaprek development akam no apa bang si interest and lo to cok lo lah tas tamela songbong khai karbi khai yang tu ningkan kuan peningkan pukep troke pen kace song ale ni tum theke mo model athema pini tum hele kaman ke or pustame kumara join si god ma ni tum personal kali ni tum khai rat det ni tum majutang jubat ni tum malam ki karbiang long rada ke mang apan sini tum ning hang rada ning ke hang apan kape plengi pas ni suklem ni tum ki thi bang kwalo ni tum bang troke ba trok sian thian lo stamina tum ke ki thi alam mang ke kumar pan join ni lo kapen kopi alam lo Lasi lahaya puthak situm lang lo hadak nitum long lamdon long bangke nitum apan artikel mang tok pipe dada join si nitum ning duk lo nitum sorkar phanda than lo lasi lahaya join ni aposi nitum pini nili same life la bang ko lapen dak sorkar pan stame ili karbi anglong lapen karbi akai phan kuan makelang rem ajo ini bang kene tum pini cici lapen autonomous state mate article 244 implement je phan bang ke ile tum pini ke theklong mong ang thek pulonte nangli nili lapen nangli party nangli political party nangli organizations asong lahai kadok abe nangli cibadat penstame nangli pini karbi lo pulonte nangli ile tum ning isi dopen Laso ning isi ke do hek lo pulo te tum ichun dia jakong do stame pini nangli methang asi tapan nangli methang ang hoy pan manangli methang arpu pan manangli methang atangka paisa panjang hitima thalo pote pini ilitum artikel kelongi pansong do la lapan se nilno tum pan pachini lo lapan ki siksak lo tum karbi khai pan pini nangli phak pangreng non bo pangreng non ni hangso inon pupen ke ilitum heliki ora kamabe lapen pini ni tum heleki order bangke kopilo khai dead aphan ka pang chip pangri phan lapen ni tum kopilo pupo hemprek ka join si pini bihek pen khedungan sareng pen lapen ikan ko alone ka song political party do ansame amang ka himan bangke hemprek ka phanchot nasika so hemprek alam ka bedet bangke ni tum ning oi si pini ke nili tum same lamdon ka chitok gilong bangke ining sam se da poisi ni tum ka chitok dunji ko alam bang na tum chipu bedalo nili tum ning ka pang samni bangke tum karbi yang long karbi ya khai phan lapen karbi yang long arlo ke do kaprek ka khai pustame karbi ya khai non lapen kaprek ka khai punon stame ilitum hemprek sigenang ye posi hemprek alam abeda depot niltum ningduk cepek lang lapen hemprek abetik lapen article 244 issue abetik niltum kacetok dun thekji apa niltum ining tang samse lapen niltum cetok dun de niltum panake amunit ki thitang de aphi jong sinitum phanta jong sinang pi thilang pulote niltum stame ready lo khai det rat bi aphan lapen karbi long ri aphan ke niltum
Iwa ke peran cipi nangi pus tamai ni tu kaci sik dolo. Ni tu panang ridang ni habit haram nang ridang ni. Ni tu pan phone nang call non dak bangon nang piti pus tamai ni tu. Kar biya khaya jo ni pan itu piti pan tan itu ci sik lo. Ni tu ma oka vi ni tu khaya pan si cipi posi. Khaya pan si ni tu cipi po. Ni tu kiti ni tu ma join ni penyong si kar biya khaya yang si tijalang pulote ni tu ta dak ning samjin ben si ni tu ta ni ok reference tamai ni ni fix sampai cipi dun. Sitame bini artikel laso lamdon ke PG along artikel kabinet artikel 244A alama putra ke tok dia ada bangke itu ning samse binong nasi bini karbia khai pan ka chuning ye bangke la pulo ini tum nang BJP nang Kongres nang lason parti cipu pepin pen karbia khai ining si dodalang karbia khai chingrum si tum artikel puthak che song na lang ile tum me thang ho che matha thepen ime thang jungjung goreng war sai phan ajoi ni pen lok si tum choklem chodam dunji polote pini nile tum son che tok det me bani le tum son lamdon lo che tok dun me stame labang kali dalo pini tangka poisa pen man peng pen phan lok si tum kamatha polote pini karbia khai ta bir deji nasi karbia khai reng nang pulo tile tum kupilom pilitum kado ka wisami ning si dona lang aprangsi pinilum ok chumpran pen suluk sodak pen risim kang tangke or pen aputhak stami pini government nang pangrum lo government nang pangrum da pistami tum pan government answer bang pini government nang kathak bang le tum jichin jang lo nasi laso ka chichini long bang ke nangli nili karbiang long ajir ki ding pen ke do thekji ini tum karbia khai ke kibir ji ang thek sido nasi pini je theklong dak gangjang nasi pini nang litum aphanda nang ke cipu bangkela hello kado ko bia khai rat pustame thang cipu bepin pen khai aphan cima thapen itum pini hempre ka farman lapen artikel farman itum kache song nai kenang sotlang nasi kado ka karbia khai phanta cipu student organizations social organizations political organizations punon thangna da song itum cipu pepin pen pini isivet ke dopen karbi khaya pan kapating thori pan karbi amahang ka peklar dia pan karbi longri ansu se kapang tang ye pan karbi longri ansu se karbi khai ke pacha je pan lake ilitum nangli neli aputhak situ pini ilitum ki sunga thei bangala hello pini nangli BA nang pas tang lo nangli doktor nang man tang lo pun nangli hempre ka farman tine der pini nangli aketek angsong kang tu lang li charli tang lo pulutin lang li khaya phan ka chisong ni pan tin den laso posi pini laso ang thek panang klang tang lo lasi lahai bang chima thathe derang po ina tu jepang badam ni akapre update long pen akapre country long pen ka chisong kuson lo ka chisong hala bang la tu matha dam si pini itum karbi ang long ta klem nang kok athema laso tomon bang henodak khangjang pini penap nang li kwan manang sijak kong kang tak pini penap nili kwan manili cekong kang tang ili cekong bangke alama beda bangke nangli kamatha nili kamatha lapen sorkar tu mitum han kosos dengan matha ma la sola mang situm kenang sot binong nasi tuniri jini le karbi khai se phat student organizations pandame social organizations pandame lapen kapre organizations lapen political party organizations tum same la so puta bangke nang tum macam nak pini nangli political party nang malu putan nangli ning hoi pasal ngi matha chos nangli ke hai nang ban se matha chos stamela so hempre ka puthak nangli ke do cling pe nangli ke nang jeji nangli ke do thip pe nangli ke nang jeji phan ban ni aporabi bini madongon bini non hai he ko ke muni tum ngi pona nili hempre phan man songi stami ke hai tang atum ta dulu ha su hempre phan man gomasi ke nang jelo bini le tum ang thek jelong lo komat ka party komat khai komat PPC artikel 244 aphan ka script kang tung mara tum tani tum chichang lo pini government tum pas ini tum manang tak tang lo central government men pas ini manang tak lo pulo te ledak ba tum mungki dam nang ko pini Amit Shah bang same Amit Shah home minister union home minister bang pustame alang kan ni kang dai tahai athema so prang rasa sikan ni lo elkar bani nan ni lo same alita be pini Amit Shah ta sona ta sine kang po same ko pilo le bang po pini nitum along alam don alolong si nitum theklong dak lo itum karbiang long so karbia khai tum ko pilo
Itum karbi khai nang li phak pang nengo nang li hansoi no nang li thesoi no nang li kopini no la so pan lok tu tum che song do chi do nang li lo ne no la hai pan lok tong che song to war pan dat kali itum artikel yang si chuntang lo pote artikel lo kwana development ma do ni tum chi chi ni lo lagi pinin ho packets tangka 5 crores 500 crores ng people 1,000 crores ng people lahaya joni bagi ni tungke karbia khai ke Georgie lapan karbia khai apa ni tung ke Georgie lapan karbia khai long liga pipir je apa ni tung ke song kali lapan amun itum ki chinang alak tung akar jong sami alak tung manta aning pangsa na ko lasi lahaya lama putak si pini ni life anong ko maki ining duk pi kangjang nilitum you be just bad nilitum lah hello ning the bangke nilitum artikel alam cetok detik nitum kityata nitum mon sam ke bangji stame nitum kityata nitum sarkar pen understanding nitum bang be kityata athema kecekro junta pa jone posi piniar nita laso postu bang lason situation nitum malang le bomlo pini nitum nangki polling kro jone ta joine siri tum pini sarkar ta tum phana son si advantage nangen bomlo nasi laso putak bang nitum ning oi lakangjang nasi rat data pan nitum kace songa long yong si nitum pan kamke do postami napa kamke na kiti thang na dolo e og vch pinya lang potin tum tar rilo lapen nitum pan nang pithi postami nitum rat along si thiji karbiang long pan si thiji karbia khai pan si thiji nitum na kiti ja jipire nang ther bang do nitum nang tum chitok ti dang tum ke pen apa ke operation nitum matha jai operation nang pakuri nang ni piso ne so ni metang o ka vita ni tum tipidaji stame pini karbi anglong apan karbi asu atume ke manga bang pini bima kanang gi bangke hitum nangji halo nang vegji la pen tum kitte tan tum la so alama joni pen kini tum aperta hir he la pen tum rem ta rem re kache som bang pini arni ni dikachu jingi bangke khai tum radatum nang tum panang map cek po nang tum panang lang dam det po nang tum pala son det po joni pengke nang tum ta therak re det nei nang tum ta theri re det nei nang jong si khai phan ka jing hon bang nang jong si khai long ri long pat pan jing hon bang klote thi je thi ra pe nang reng je ra pe mo si tum pan pini nang budu nai itum ta tam je prang kacar ju ason dupik asong dupik stampe pini la son asong tum ni tum pan la so aning ke the nang pidun de joni si pini de la so position ma ju nitum court chesan sei pojone sini tum pini goti ben bang julo bang bom lo non nili la pen nitum chesan yun dia da national development ke nitum ta councilor lo ta do la pen nitum man development ko piluna api MOU ka chesan hut kwan ma jak kong edo hala sohora jak kong sini tum han pinita MOU la pen MOS la hini ka chesong aprang ka chetok tang ajak kong si pinitang ko dito pa chitok ni pulutin ito isiber ajak kong batay ni chitok di lahilo rada tum lasi nilitum ining ke oidam lapen itu mining iduk dam ang lahilo de itu makai pan lapan bangason ang kelang rem hilin tum jumalo kalang lo aprang na jumalo atumi di ke jumalo 23 ni da lason hile ke tum jumalo buban bom same lakali itum ta suluk sodak jute dode lapen itum ta ehem esomar do piso do sodo lakato ko bi jemata sini itum ta 20 pentingina tinggi pamena jutan pamena same PDR ni nitum pan lason nitum pan mane atowar nagi pi bangke itum ning duklo lapen ning oilak lasi nalitum na so video jirpi lapen karbia khai do ana phanta me yang tum share non lapen pinon lapen pache thangon je karbia khai ining sido nai pini nona por lapen pini nona por bangke nang party nang sona party puji pupe pin pensi pini karbi jana bangke tum dora penala lapen kache song bangke nitum nang tum kope party man tum helikor tum nang tum sona tum political party lahai ji pupe pin karbi lapen article puta kache song bangke tum ining sipet donala pini itum
Tara lang sulong festival ka party Karbi Cultural Society pen festival party nila tum a song ji bupe a men ji bupe a party ji bupe pudan prote article 244 e afan ka song e fan mangke tum madu a party alam ji bupe pen pin tum ar jabra pet heklo pulote hala bangke tum a jiding delo pusi san mona teng pulote Karbi a khai kibir ji afan atowar ka helu o kali pusi nile puji nangli fole nang bona bi pusi ni hele juma nei bukan nile juma me sugar mill lang bona bi bu penen joni pang ke nile ke hele juma me bini Karbi a khai a future Karbi aron Karbi a jutang Karbi a khai Karbi a jutang jubat alam ki kireng nang ye phan lapen isu lapen itum pen abera generation tum amhanga thek tum han atobar itum thopi kang thek thek bolonte ini tum kache song aja kong ta belo dasi nile piding na moelo lasinang tum la so video bang share not pinot anu tin phanda pache thangot lamdon alon abedat lapen lamdon ardi abedat joni nil tum KPLT ceasefire lead by Wajaru Hanjang Donald Kamsa KPLT tumke ini tumke lamdon te donun thek the lapen itum la so joni si tum sung nangi pulote itum sungpo la ke longri longpada phan Karbi a khai phan e o bi chipina lang pulote ne tum chipi tupo stame pini la so article alam kabider joni bangke ke dam tang ke choklem tang atum panta itum ningoi laglo na pela so draft along ka implement nun je phan ka chikro dun je song phanta ni tum ningoi laglo tasila bangke ni tum chedon dekhe posi pini le tum laso ka chedon nun ji alam don bangke ni tum dodun delo ni bajok panda pupe lapen sorsa dam de stame nali tum ja chini lo ajak kong ke dotum lapen apabar ke dotum halatum ta sabso pamathana lapen Karbi a khai tum ningi si dosina